Shalom, khai le guai, khatvei i channel panin ah kimuak leuleu hangin ah, i vekpi in ah a dam kim dingin ah kilamen hangin ah, haksatna buaina kawmkal mah panin ah a kimu kik thei zel suak i hih manin ah nakpi takin ah i lungdam hi. Tua hi in ah, tuzan le tuni tu ciangciang kikal in ah hih Israel le Iran te kikawmkal galvai tawh kisai i theihkhak sunte kihawmsawn kik nuam hi hang. In ah tuate sungah a diakdiak in ah i gen nop bulpi pen Israel te a huh dingin ah USA te kithawi ziahziah ta cih thu pen a bulpi in ah gen ding hi hang. In ah tua ma in ah zani thupiang panin ah panto ni in ah, zani tak in ah pen bel tua i Facebook Messenger channel ah zong kong khahsa hi in ah, ko pen hih lai ah zan nai 10 kim in ah khatvei ong ging in ah, tu tunga pen bel nidang tawh kibang lo in ah, nidang in ahih leh pen bel tua patau dak ong ginsak tak ciangin ah pen bel tua panin ah minute 10 bang pen bukna mun tun nading hun a kingah hi in ah, ahi zongin ah tun pen minute 1 bek a kingah ahi hi. Tua ahih manin ah hih semsem in ah tai semsem pah a kul hi in ah, i van thupi teng khempeuh pen bel bag sungah guansa in ah kikoih in ah, tua pen u aw ong kisuai tak ciangin ah vitsa tua i bag manin ah a kitai lian ahi hi. Tua danin ah a kitai pen bel nidang danin ah tawmvei sung tua bukna mun ah om in ah a ging ding teng a gin a man khit tak ciangin ah kipaikhia ziau thei cih bang hi nawn lo in ah, thuneite lampang panin ah tun ah paikhia ta un a cih masiah pen a sungah a ki-om ahi hi. Tua ahih manin ah tua bukna mun ah pen bel ngaihsutna sangin ah sawt pipi om kul hun om thei hi. In ah tua i Facebook Messenger channel ah i khah a om siatna tampi a omte sung panin ah misi zong bangzah om cih i gen a, tua danin ah misi a omte pen a tamzaw pen dena i gen danin ah tua patau dak a gin pan kipanin ah tua buk nading mun pen a hun lapin ah a tung man lo, ahih kei leh paikhiat hun nai lopi in ah a paikhia kha cihte pen a tamzaw tham in ah kihel hi cih pen bel i phawk ding kisam in ah, tua thuneite lampang panin ah ong sawl bang un le ong zaksak bang un ah hoih takin ah mang hi peuh leng pen bel ei pumpi pen bel a kisuakta thei lo ding thu hi cih thu ahi hi. In ah tua dan hi in ah zani nai 10 in ah tua bangin ah ko a bu pen bel 12 khawng tak ciangin ah paikhia thei panin ah, tua ciangin ah ihmu thei pak lo in ah ihmut nuam ding kipat zingsang nai 3 le a lang kim tak ciangin ah ong ging leuleu in ah nai 4 ong sat to, nai 5 ong sat to in ah ki-ihmu nawn lo suak in ah, tun pen tua Israel in ah Iran a kap phei zawh pen zan nuam takin ah ka ihmut hun uh om nai lo hi. In ah hih tawh kisai in ah pen bel Israel ah zong ahi khop ciang ko na gim mahmah in ah, tua mah bangin ah Iran te in ah zong pen na thuak khop mahmah uh hi cih thu hi in ah, tua i Facebook Messenger channel ah i gensa om mah bangin ah pen Israel in ah pen USA te in ah a huh nading pen bel official in ah a nget uh hi in ah, tua a ngetna uh pen amau bangci hiam cih tak ciangin ah Iran te in ah pen leinuai ah nuclear tawh kisai nasepna pen bel van tampi, mun thupi tampi nei ahih manin ah tuate suksiat zawh nadingin ah USA in ah nong huh kul ding hi a cih hi in ah, tua tungtawn in ah pen bel USA in ah a mang hi cih ding a suak ahi hi. Ahi zongin ah hih tawh kisai in ah pen bel Israel te in ah tua Iran te i makaipipa zong pen bel a nuai lum nuam hi in ah, tua lian pen bel Donald Trump lungkim lo hi ci in ah media kigen hi. Bangbang ahi ta zongin ah hihte nih zong pen mi muhna ah a kinial tuptup a bang uh ahi zong pen bel a lungsim uh pen ki-aihual mahmah cih pen bel i phawk gige ding a kisam ahi hi. Tua hi in ah tu in ah USA te in ah pen bel Israel a huh dingin a kithawi in ah galvanleng 30 val pen bel Israel Middle East lamah a senten in ah USA in ah lengsak khin ta hi cih thu hi in ah, vanleng sathau thun zong pen bel 28 sawlkhia khin ta in ah, hihte pen bel Israel a huh ngiat dingin ah ready in ah a om ta hi cih thu hi in ah, tham lo in ah tembaw zong pen bel tui lam panin ah na a sem ding a panpih dingin ah tembaw zong paisak hi ci in ah news tuamtuamte ah suak hi. Tua bang lian laitakin ah Iran te in ah pen bel Saudi Arabia, Qatar, Oman cihte kiangah pen USA te na hopih un la, USA te in ah hih galvai ah Israel te a khawl kik theih nadingin ah na a sep theih nadingin ah na tawsawn un ci in ah sawl hi ci in ah kigen hi. Ahi zongin ah tu tadi in ah pen bel hih thu pen US in ah a sep nading lamet om nai lo in ah, tua dungzui mah in ah pen tu a Iran te in ah Saudi Arabia te ahi zongin ah Qatar ahi zongin ah Oman-te kiangah ahi zongin ah tua bangin ah thu a genna tungtawnin ah pen Israel thuneite in ah thu suaksak uh in ah tua lai-ah bang ci hiam cih leh Israel in ah pen bel ngimna khat a kinei hi in ah tua ngimna tung lo in ah pen bel kikhawl lo ding hi ci-in ah gen in ah tua ngimna a tun nadingin ah pen a tawm penpen kal khat bei ding hi ci-in ah gen uh hi. Tua hi tak ciangin ah tua a ngimna uh pen koi dan lian cih a tisa in ah media-te tungtawnin ah ciahpiahna a om loh hangin ah pen bel Israel-te in ah geelna diudeu tawh na a sem ahih lam pen tua a kammal un ah kilangsak in ah a cihnopna uh pen kal khat sung bang tak ciangin ah pen bel amau ngaihsutna le a geelna bang un ah tangtung thei ding hi. Ahih kei leh ta kal khat sung khit tak ciangin ah gal pen bel daih lam ahih kei leh a nuam zaw deuh lam manawh thei ding hi ci-in ah a lamethuai thu ahi hi. Tua hi in ah tuni in ah pen bel Israel-te in ah Iran-te i khuapi Tehran a om mun thupi tuamtuam pen vanlam panin ah deihtakin ah na nuai uh in ah tuate sung panin ah pen bel a thupi nih le thum kong telkhiat om in ah khatna pen bel Iran-te i hih taden tawh kisai a khahkhiatna uh te sung panin ah a lian penpen in ah a ciapteh uh Tehran a om tua innpi zong pen bel Israel-te in ah kapzan hi. In ah tua a kapzan laitak un ah pen bel tua galvai pen tua building sung lian panin ah hih Iran-te in ah taden a piak laitak thu a gen ziahziah laitak hi in ah hih video sungah i muh dan in ah tua thugennu zong pen si kha dingin ah lamethuai hi. In ah tua innpi pen tu-in ah a kidengzan ahi hi. Tua khit tak ciangin ah a nihna ah tuni a thupi in ah a denzan uh bang om lai hiam cih leh Iran-te i TV station minthang penpen zong pen bel Israel-te in ah tuni dengzan leuleu uh hi. Tua hi in ah hih TV station zong pen bel Iran-te a ding le hih Arab mite a dingin ah thupi penpen le a muanhuai penpen khat in ah a kigen hi in ah tun pen hih pen vut le vai a suak hi ta hi. Tua khit tak ciangin ah tuni Israel-te in ah Iran a sukzanna uh a thupi in ah ka ngaihsut a thumna pen bang om hiam cih tak ciangin ah Iran-te i IRGC a kici tuilam, vanlam, leilam hih teng thum kigawm in ah a kizang galkapte, tua galkap teng sung panin ah pen a makai a lubawk mi 22 pen tuni in ah Israel-te in ah nuai lum uh hi cih thu in ah tua mite pen bel hih man sungah kong suahsak teng hi ci uh hi. Tua lo Iran-te khuapi Tehran le mun tuamtuam ah Israel galkapte in ah operation a bawlna uh tampi tak om in ah tuate sung panin ah hih Tehran le Qom a kici khuapi kikawmkal a mun thupi khat zong a denzanna uh hi in ah hih lai-ah lampi tungah mi hih ci-in ah a khawl zihziah hi in ah tua mun a denzanna mun ah pen bel den a i gen galkapte tampi tak hih munah kihel hi ci-in ah Israel in ah gen uh hi. Tua tham lo in ah tuni mah in ah zong pen bel Israel-te in ah Iran-te i nuclear lotna thum pen dengzan thei uh in ah tua dan in ah Iran-te in ah Israel a den pheina uh nuclear lotna pen tu-in ah a vekpi in ah 120 Israel-te in ah kidengzan ta hi ci-in ah gen uh hi. In ah Israel galkapte pen na na khauh pai mahmah uh ahih manin ah Tehran pen bel cimawh mahmah in ah mi pen bel galtai in ah kiphu ziahziah in ah mawtaw tawh kitaikhia in ah khe tawh kitaikhia in ah Pakistan bang ah pen bel gamgi kongkhak pen bel kiphul tuk mang liang in ah Pakistan ah kitai ziahziah hi kici hi. Tua ahih manin ah Pakistan ah a tai phei bekbek zong tam lua mahmah ahih manin ah ci-in ah Pakistan border pen Pakistan-te in ah khak phot ta uh hi ci-in ah kigen hi. Tua hi in ah Iran-te in ah pen bel missile a ku in ah vanlam zui in ah Israel-te a gal denden uh hangin ah tua biuha pen bel deihtakin ah a kizang thei taktak ding suak lo zaw in ah vanlam panin ah vanleng tawh a do Israel-te pen a ata mahmah zaw khin ta hi cih thu ahi hi. Bangbang ahi zongin ah Iran-te in ah pen bel vanlam zui in ah Israel hong den pheina zong bel bei pah sam lo ding a, ahi zongin ah a lom a tangin ah hong den phei zelna pen damdam in ah kiam lam manawh ding hi cih pen a lamethuai hi ta hi. Ahi ta zongin ah tuni in ah zong pen bel nitak nai 10, 11 kim ah hong ging thei ding hi ci-in ah kilamen lai phot hi. In ah tua Israel le Iran kikawmkal thu pen tua dan hi in ah a omzia i et tak ciangin ah hih gal ah pen bel USA hong kihel ding suak ta ahih manin ah Iran-te pen gamdang a kipawlpih, a beel pawlpihte un ah khauh takin ah a huh ngam kei le pen a sawt lo in ah gal om veng ding in ah lamet huai in ah, ahi zongin ah a kibeel pawlpih, a ki-akupih uh gamdangte in ah pen bel Iran hong huh in ah a din khop zenzen vua le pen bel leitung galpi thumna in ah hong zom ding in ah lamet huai hi ci in ah ka ngaihsun hi. In ah zani a i video le tu kikal in ah zong pen bel a munmun panin ah Super Thanks hong khak tampi mah om zel na hih man un ah ka lungdamna kigen zo lo hi. Tuma nai 21 lai in ah pen bel John Hart Zaw in ah pen bel Sweden sum 200 hong khak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi. Tua khit tak ciangin ah tuma nai 21 lai mah in ah pen bel Muang Boih in ah Malaysia ringgit pek 6 hong khak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam in ah, tua khit teh Piangpi in ah zong pen bel dollar, USA dollar 10 hong khak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam. Tua khit teh Thawng Khual in ah zong USA dollar 10 mah hong khak ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua khit teh Ke Thawh in ah zong pen bel USA dollar pek 2 hong khak ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah tua dan in ah Super Thanks hong khakte ahi zongin ah, i channel ah membership hong lutte ahi zongin ah na vekpi tungah ka lungdamna lian mahmah. Tua mah bangin ah i channel ah hong hawh in ah i video te hong etsak in ah, like hong pia, comment hong gelh in ah, channel ah subscribe hong mek a kuamah khempeuh tungah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua ahih manin ah i channel ah hawh in ah subscribe na na meksak un ci in ah a kivaikha i hi hi. Ahih leh guai, vekpi tungah nakpi takin ah lungdam in ah, tuni a tomno in ah tua teng ci pak ni in ah, thudang a om kei leh a hun zui in ah kimu to zelzel ding hi hang. Lungdam.